So, hello, it's me again, Lakbay Goals Official. So, for this video guys is, namin sa school, preparation mi about sa intramural. So, daghan kay ang mga tao karon diri nga nag-practice sa Manila. Yan diba? Practice about intramurals. Ara guys, practice sa intramurals. So, mas dance ni siya. Ulo kabulo kung saan siya nga division. Pa-preparation sila. Nice. Yeah. Diba? Nice kay siya. So, pato ta sa office. Slow ball. Next slow ball. Volleyball girls kaya Mato siya. Nasa, wait na, ay, sa kapila na pa. 1, 2, 3, 4. Saan salihan? Tapos pagkapahuman, ano na? With our team. Tama din guys. Ay talaga may preparation sa intabs. Kabalaw. Volleyball naman, men and women. Hi guys. Busy more guys. SEC officer of Golden State College of Maasin. Hi guys. Don't forget to subscribe and like and share our YouTube channel and Facebook page. Thank you.